Prezidente Repúblika konsidera ka politiza servisu. Ho loron mundiál Komisaun Anti-Korrupsaun ba dala 21 ne'ebé komemora iha segunda loron 9 fulan Dezembru ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, servisu KAK durante ne'e la'o ladún di'ak tanba intervensaun polítiku barak liu. Nune'e Horta husu ba atuál Komisáriu KAK Rui Pereira atu halo servisu ho imparsiál no independente, tuir vizaun KAK nian, hodi bele kombate korrupsaun iha rai-laran. Primeiru, tanba foin maka ne'e, Prezidente KAK foin maka hahú, i maibé iha tinan lubuk ida nia laran, ita haree KAK, hanesan mós PGR nia servisu, politizadu demais. Tau matan liuliu ba partidu sira ne'ebé sira la gosta, ou líder sira ne'ebé sira la gosta, CNRT ou PD. I ha'u espera ke Prezidente KAK foun bele korrije, retifika ida-ne'e, halo servisu ne'ebé ho integridade. I labele halo akuzasaun tun sa'e. Tanba dala barak ema hetan akuzasaun korrupsaun, ministru ruma ka vise-ministru ka sekretáriu de Estadu. Maibé kazu ne'e la'ós tanba korrupsaun, kazu ne'e bele hatete má jestaun. Xefe Estadu mós husu ba governu atu foti asaun rigorozu ruma ba KAK, wainhira la hala'o papél ho di'ak. Prezidente KAK foun, tenke fó tempu ba nia, oportunidade ba nia, se nia bele halo reformas, korrije buat ne'ebé iha laran. Se ita haree KAK la iha kredibilidade, servisu la di'ak, governu tenke toma medidas. Reforma tiha sistema sira-ne'e, muda tiha, iha rai seluk, iha mak ombudsman, provedór de direitus umanus i boa governasaun, mak halo servisu sira-ne'e hotu. Lalika komisaun boot ida, gasta osan boot, ita iha tribunál, ita Prokuradór Jerál Repúblika, iha tribunál oioin, inkluindo Tribunál de Kontas, iha PCIC, iha PNTL mós iha nia servisu investigasaun. Ita bá gasta osan boot loos ho KAK, Komisaun Anti-Korrupsaun. Loron Mundiál Anti-Korrupsaun tinan ne'e ho tema Kompromisu Estadu hodi luta kontra korrupsaun ba prosperidade povu nian. Timor-Leste nu'udar país hola parte ida konvensoens UNCAC, ne'ebé asina ona konvensaun kontra korrupsaun iha tinan 2003, hamutuk ho Estadu sira seluk no Parlamentu Nasionál ratifika ona konvensaun ne'e iha tinan 2008. Tuir Indeks Persepsaun husi nasaun 99 ne'ebé ratifikasaun ona konvensaun kontra korrupsaun, tinan ne'e Timor-Leste nian tun ba 43 kompara ho tinan sira anteriór. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.